E che so? Quanto segno, qualsiasi bucci segno non ci crede l'anca Derega va a che? Derega mia famiglia Nate carista Ti sbaglio con me, spadì, io ti faccio male Che cazzo hai, ma? Mi hanno ammazzato La casa mia stanno a piedi, è morto L'hai ammazzato te Non muochi, spadì Perchè non mi hai sparato spadì? Non lo so Non starei timpato? Vai, vattene cazzo Ti ho visto oggi con l'amichetto tuo Mi sta meglio a te che a me sto dappello Lì a te l'ho arrivato Mi sa di che hai visto Ti piace tanto, eh? Perchè? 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 Io non ci posso andare Ma Aurelia Non c'è tempo per i sentimenti No Aurelia! No! Mi sono fatto a cazzo Aurelia Mi l'ho portata a casa Mi l'ho portata Mi l'ho portata Mi l'ho portata a casa E' una paura Ma non, non, non Mi l'ho portata a casa Mi l'ho portata a casa Mi l'ho portata a casa Grazie a tutti.